Sự sự đấy, lúc này nên bà nè sẵn vật chụp khám ai bị phục lô kia tì cổ rộp rộp ăn. Chà thằng ngày này nên khi nhóm khiêu rạch tà ná, xong chung cam bị thịp dài đọc bà vật chụp khám ai bị phục lô, xong rạp thằng ngày sọc, buôn cát khai chết, chân nằm vọc át xa bất tà xa cà rai bì bôn pram rồi học sắp, trai nằm thằng ngày tì xàm sập mũi khai mì nia cử xa cà rai bì bôn đọc rằm bì. Chà lúc này nên bà nè sẵn đạp chụp tì mệt rấy, khăn nông cạp xài đọc bà dương khi nhóm này thằng ngày này lúc này nên bà sẵn đạp. Phía bàn to này bà xâm phía rồi bà lục hình camera chỉ mùi lục chăn xâm nọ nơi xã hạ rọt Amerik sẽ đầy bì vị thí xa này càng cực cường chật. Tạm đòi nhịp tì nị tiến sẽ đầy hệ tàu bà tế rồi bà bà cử bàn khắp rịp riêng đòi lục xanh xa vợt. To mốc miên nhịp tì đàn trầy bà chạm thang ấy, bàn to mốc tiết nhịp tì bà bà tư xác ná. To mốc tiết miên nhịp tì bà bà tư xác mái bà chạm thang ấy sốc rịp riêng đòi lục mây xu phí. Rồi hai bánh chạp cam vị thịp xài thay ní đòi nhiệt tì phí ní phí nú, rịp riêng đòi lột sáng sơ vật. Chà chìa bật thăm ní xong bánh chơi lùng nạ niếng sẽ đạp hiệp bánh tố này bắt xong phía rồi bỏ lột hình camera chìa môi lột chăn xong nó nơi xã hạ rọt Amerik. Đây phí vị thí xa này ca cực cường chật. Ở lúc này nếu mình đã sắp dự tí cổ rộp rạp án, nếu khai xuyên riêng ca bì mà sở mến, rất mần trái cửa xuống ca bìa chết khmai cứ à xìm có cơ bị thiệt bánh. Và chú ái, khiến kịp rạp nhóm ta mình về nấu có công tế mà xìa tiệt bánh, nơi na cái đó nhóm hào với xìm có cơ bị bó với trẻ xìm sọt và. Và tiệt bánh bàn chuộc cho môi nâng rất mần trái cửa xuống ca bìa bà tế bà xìm, cứ ở đâm sân này bà vít vong xu văn. ដែលយោងតាមការថ្លែងជាសាធារណៈភាគីទាំងពីរបានស្រុះស្រួលគ្នារឿងរក្សាសន្តិភាពនិងស្ថិរភាពតាមបណ្ដាយព្រំដែនទប់ស្កាត់បញ្ហារត់ពន្ធគ្រឿងញៀននិងអំពើជួញដូរមនុស្សហើយជាពិសេសគឺប្រទេសទាំងពីរនេះបានសម្រេចថានឹងបន្តកសាងព្រំដែនសន្តិភាពស្ថិរភាពនិងអភិវឌ្ឍតទៅទៀតតាមរបបវត្តអាក លោកប្រវិតដែលជាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងជាអនុប្រធានរបស់ក្រុមប្រឹក្សាជាតិដើម្បីសន្តិភាពនិងរបៀបរៀបរយការចេញពីរដ្ឋប្រហារយោធាឆ្នាំ2019ទម្លាក់អ្នកស្រីយីងលាក់ឈិនវ៉ាត់ដែលជានាយករដ្ឋមន្ត្រីត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់ជាប់ឆ្នោតសកលមកនឹងហើយជាប្អូនស្រីរបស់លោកថាក់ស៊ីនឈិនវ៉ាត់ដែលខ្លួនលោកក៏ បានត្រូវទីហ៊ានសៀមធ្វើរដ្ឋប្រហារដែរកាលពីឆ្នាំ2006នោះលោកប្រវិតជាបងធំរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រយុទ្ធចន្ទ្រឧឆាលោកមកជួបនឹងសមាភិកីខ្មែរគឺឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងរដ្ឋមន្ត្រីការពារជាតិទៀតបាញ់ដើម្បីសុំសហការពីខាងខ្មែរឲ្យទប់ស្កាត់ពួកអៅក្រហមដែលនៅសេសសល់ហើយដែលអាចធ្វើសកម្មភាព ប្រឆាំងនឹងរដ្ឋាភិបាលយោធាក្រុងបាងកកនឹងពីទឹកដីកម្ពុជាទៅសប្តាហ៍នេះក្រុមប្រឹក្សាសន្តិភាពនិងរបៀបរៀបរយរបស់សៀមកំពុងតែដេញចាប់បាទពួកដែលប្រឆាំងនឹងរដ្ឋាភិបាលដែលជារដ្ឋាភិបាលដែលរិះគន់ស្ដេចរះស្អីនឹងនៅឯប្រទេសឡាវនេះលោកប្រវិតនឹងក៏បានទៅជួបពួកលាវពួកឡាវនឹងហើយបាន ព្រោះកិច្ចសន្យាជាមួយគ្នាថានឹងសុំឲ្យចាប់ជនអុក្រិតទាំងឡាយនេះបញ្ជូនទៅវិញទៅមកដោយខាងសៀមក៏ទៅតែនឹងចាប់មេជួយដូរគ្រឿងញៀនរឿងលៀងលួយក៏ខ្វក់របស់ឡាវនឹងបានទៅហើយដើម្បីយកទៅដូរជាមួយនឹងពួកដែលខាងសៀមគេត្រូវការហើយដែលសព្វថ្ងៃពួននៅស្រុកលាវបាទ បាទស្ថានភាពនៅស្រុកសៀមមើលពីចម្ងាយហាក់ដូចជាសុខសាន្តត្រានបាទសម្រាប់កសែភ្នែកអ្នកស្រុកដូចយើងក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់ពួកអ្នកឆ្វេងនិយមពួកអ្នកការពារសិទ្ធិមនុស្សពួកអ្នកដែលប្រឆាំងនឹងអំណាចផ្ដាច់ការគេនាំគ្នារិះគន់រដ្ឋាភិបាលថៃបច្ចុប្បន្នថាខុសច្បាប់មិនប្រជាធិបតេយ្យថាប្រើអំណាចផ្ដាច់ការលាក់ទាំងនេះព្រោះ ក្រោយដែលស្ដេចសៀមអង្គបច្ចុប្បន្នបានឡើងគ្រងរាជជំនួសព្រះបិតាដែលសោយទីវង្គតទៅហើយហើយរងចាំតែថ្ងៃធ្វើព្រះមេនរួចក៏នឹងចាប់ផ្ដើមបូជានៅចុងឆ្នាំនេះរដ្ឋាភិបាលយោធារបស់លោកប្រយុទ្ធនិងប្រវិតក៏កំពុងតែបិទឆាកនយោបាយរបស់ត្រកូលឈិនវ័តបាទ
cứ kì chạp đàm phơ mên tên hỏi. Mà ông bì kì đăng thà sạch xìm, ông bạch bón cứ riêng mê tịt đọp nế, mình lên cho môi nâng thạc xin tê bà. Đôi lúc nên nên khá đà bàn tạm đàn sạch tàn ca nó sọc xìm, chỉ riêng sạp hỏi. À nhà thô xìm bàn nâng cầm bông, thưa cả bó xùm át vật thâm mạc cài, rồi bó mê báo chmô thâm mạc chì dô, đà cao khá bào, bẹ xa bóng, krong chì bố, nào ai chê krong mạc cọ. Vật ní, cứ chì bố chân ní dịa thán, tà miên phát tây đây thâm tù lê, chà tì bóng phót bà, cứ chiếng, bí bóan rai, xma nừng, rầm bày rồi acres, chiếng, Raman chỉ bày rơi mà phê hay ta bà. Mà bà rơi ông cô rồi bò lục áo xướm. Đã diễn thả thông là hai nụ. Cứ miên tùm húm ta bà màn chỉ mùi phía bày mùi cửa buồn rồi bò. Ta bà nói thế. Nâu vật thâm mà cài ní kì sang song mà hát chạy đầy mùi thông chương xâm nông sát na nà nà tặng ơ. Thông chương ông cô vật rồi bò dương bí đòn. Hai nô kram chạy đầy nâng, kì chặt phơi chì sàl bà chùm, đôi đặc khiêm bát thu lọp chùm riêng hái, ách bình chô, nẹ chô ruông thơ giảm á thi kâm mạ than rứ thơ sân lì sất. Vậy mì giáng, bàn đo tàu mùi liên nẹ, và nơi chì mình chăng chư và thông nà. Mẹ đăng nam xìm khlai bù ao kỳ hòm dô vật thăm mạc cài ní, thơi chìa mù là than tuap, tớ kì thơi ca bằng krab đòi miến, phò tàng chì chả ấn bằng hai nhầm pí, Học rất thật cảm và mình cá bảo vệnh sao dược lươi nè sọc lên những trận đạo. Nếu chúng vĩnh mê đặc nóm, rồi bỏ sóng à lạch chi. Cứ bệ thăm mà chờ vô, đã sất tài miền PhD kháng sát thật xa. Chia bẩn đích chụp bắp, bẩn đích sát thật cách nhiều ba dây nhàng mà. Cô nâng bà cá bảo rồi riêng bà cô cá. Hãy phụ ơn sợi mình nẹ rồi bỏ lộc thạc xín có thật lập chìa nhôm ốp thạ rồi bỏ vật đỏ thông hệ mía mùi ni phong đài. Sa mai môn, đài bà riêng tị tập, đạch xìm ơn bạch chủ mắn, nâu mình tân lang sân ông riêng ở lai, bà ơn cầm trô phụ áo cỏ hôm, bà chăng nâng phụ áo lương bà. Hãy dùng tam vật áo khá thà, Rõng bàn tật tù đồng vái chìa lũy cạ chìa bà chăm vì vật thăm bà cài nì. Đà tạm biệt hai, bùm nâu krau mẹ thịt bòl, kà bì rò bò bù rì chù vong nụ tế, thuây bà nọc nông nâng kò miên bù ao lương, bà chìa giả mà chức hòn đài. Rô vật nì chìa vật mà hà nì cài, mần mến vật thăm bà dụt. Tại có khuyên kháng rạch thạp bì bào nà, mình thả sư vil rưu dù thía hiên bác bà vật nì, phần màn thế. Thuây bà kế miên tức tàng, chú bà lỡ thả miên cá bọc bà dục lưu dục cá bì bút xa sân kỳ chuân. Rùa bộ nì miên bà bọn khô sna nâng lập bách cơ lập bọc mình cháu, khlăng khla chá tì bùm phật, bù cài bà. Sa má chắc mươi chúm nuôn rô hô, đòl prôm bà quơ lô bà khai rô bọc luôn, sơ ta tặng ó. Ôi chị âm nơi, đòi vật nì, đòi ếch sau sạch đáy, chị riêng rơ khải. Rồi, bà ông bàn làng krong riêng, kà bì chông xăm tùm ảnh, bà riêng tị đập. Bàn phát đạch luôn bì bù áo gỡ hôm, dạng đạch sở lạc. Tớp khá nhà thô dù thía, chanh múc bóng krab vật mới nì bà, hai cờ tam chạp của mê mê áo gỡ hôm. Tái châm bùa. Bởi thăm mà chạy dỗ, mê vật thăm mà cài nâng. Thuây bà khang, ai nhà thô bà mình chun tì hiên, bà tàng lan tổn lao bọt. Bật plâu, bật thuê chô, tàng bòm bê, tàng bòm bê thuê. Mình ao chanh chô nâng, hãy có rúc rốt, xoay rốt chập. Xong cổ lấy cả lời cư thăm mà chạy dỗ rụp nì. Tái có chập bàn, sắp ngay cái nâu rốt nâu lời. Hãy khả nạn này tôi là cá bàn chênh đề ca, chỉ trả ơn cả rồi này ở chạp khuôn. Rồi mê đặng nâm vật thăm mạc cài này hời. Rồi đặng bàn tay tăng, ạ thị ca, chào ạ thị ca thầm mây, bị kháng. Khả nạn xong khát bà thùm thả ní, chỉ trông mà gọi ní, thàn tiết cầm tay kháng sơ quân, xa mà chức vật nốt kì bàn bà đề xa, mình tôi sqal bà. Tại khi em trong chùm riêng,
đòi lợi dụ rương ni máu, ni giấy cứ rương bụi áo cửa hòm, đại khả nạn ni, trâu bẩm bay, viên bẩm bạc, đòi cớm bậc xa xân tế phiếp nâng, rồi biếp rượp rồi, rồi bỏ xiếm, đòi bảo chú bạp ả nhà sạc phóng, chú bạp hàm, bảo mát mẹ nghiêng, bảo mạ hạc sát, đại khả ta lai mà giới stê nâng, mẹ tra ti mà rồi đập bí, nụ phóng. Cứ nền áo, ni giấy chê xa chê nâng chọp cục bà. Tăng ní bọc nông châm nào, cọm áo cửa hòm xìm xếnh, miền khá chìa đứt xe mà chức cơ nạp bạc của mình ní. Khá chìa bộ sọp sạch trong bộ đua rùm lùm, sở thạ bánh bề mạc sát. Hai bằng ca rộng bọc xa thiê rô nà rọt, miền bà thiê nè thật đấy. Chìa bà múc đại kê xung khâm thá, lô thạc sinh, nâng bán, cửa lọc mọc sọc vinh, hai làng thôi chìa bà thiê nè thật đấy. Rồi tổng miên cổng khá tiết trong bằng ca chia rất xã hạ bọn, cắt bạc đạch thơ áp bạc cung, bị bạc tế xìm nâng dựa đàm. Cảm ơn ta, cổng áo cổ hòm cứ bộ mê mê đàl khá. Thập chênh mọc, thay nhu nhuồng, hỏi đốt cổng bằng cọ, hai nâng xả lá khát nê nê tu trang bạc tế xả mai đà lộ áp phí xích, nơi trên dựa râm mình thấy. Hãy, rào bình nít khá có chênh mục chê sát đạch nâng rê chụp vòng rứ mùi bàn trâu chắp đạ cục và đại phía trào nâng chọc cục đó hỏi rứ mùi có bàn phá đô chất phá đô cùng nít lên hiên chê sát đạch nâng lên bà chăng nâng bố ở đâm sử nấy ta có nâu miên bì bây krom tiết đai đại phía trào nâu giá ra đầm rê nâu ở rộp. Đã kỳ nơ tại bản tố vi bà hà bà chăng rất tha bị bà rùa hò đâm sân này bà dứt nâng bà vít. Hãy hãy hùa phía bốc rô lùi khoa xa là thóa nâng chút càm rùa bà đạch xìm nâng bà nhịt rùa bà ông. Bà sầy, bà ôn sầy. Bà ní miên vít chú online đôi vít chú khmai bì phục lô yên đái. Hãy có miên cạp sai chìa bà chăm. Nó lơ bảo bắn YouTube nâng Facebook và có ná bộ nâu giá rạc ẩm rích nâng Europe, Australia, New Zealand nâng kháng xiêm mình ai thua vấy nâng bây bất mặt bộ kê bàn tê bó chìa sứt xa rây phiếp rồi bó bảo tê tăng nụ. Có bàn tái miền krom áo krom hòm đà miền miền ốc ca bàn màu căn bảo tê thông thông xì bì lái bộ ní có kích luôn, và lẹ buôn nào sọc mai, nào sọc dươn, phù mía, nâng chỉ bị xét nào lào bà. Sọc mai khả nạn ní, lên anh ưu nhát ai bùa ao cửa hóm, rồi bỏ thạc xin thơ giả cam ở phiếp. Bị tực đầy khả mai, bà chăng để hiền xiêm, nâng giải xiêm tuyệt hái, bỏ khả lại xiêm. Xong sắc ở bà thóm cửa mai, bà chăng ạc khoang, ở thơ giả cam ở phiếp. Bị tực đầy thái, rộp tự mình. Khả nạn này nằm miên bố áo cửa hòm bì cửa hòm tiết đã thua giả cảm ở phía bì nằm bón. Rùm đàn, lao nâng dùn, cứ bà kháng lao tăng có nâng rốt tờ chỗ dùn, bà kháng dùn, cùng riêng trong cháp thua bắt xa bắn bình chun. Nẹ tô tờ rộp tờ xìm mây về nhớ, bố kế có nâng xlong đàn tờ nâu lao. Bởi con nạc kháng ả nhà thổ xìm kì mình là tập hiếp ảnh xoay rốt và phúc cạp xài nì bán. Tạm rịa, cạp ra tu rửa sắp rồi bỏ nẹ sạp đà nì dê khó châu tấu, cầm trô, bù ổ nì bà. Thôi thôi nì kháng ả nhà thổ xìm, bàn sẽ chạp bàn bà bần nẹ cầm trô rồi bỏ rõ mà nè chmô khốt tí đà sạp ngay, buôn nâu sọc liếu. Hãy đà mặt ạc rạ chèng kê, prôn tàng miên cầm rông, đua rùm lùm rạc thà bì bál. Hãy nâng cầm tích sạc thà bàn sạc chào tiệt phóng. Đào nâng bằng ca chìa giả hạ rọt, châm rọc mùi làng. Đà thà mặt ạc rạ cư cô tí rùm ní, chê mình rơ múc tòa mà đòn. Prôn tàng út áng thà khluôn miên cầm nhạc cầm trô. Nó tàm khát, nề nế, cầm bông tài. ប្រមាយប្រមូលអាវុធដើម្បីក្រោកឡើងតស៊ូប្រឆាំងរដ្ឋាភិបាលក្រុងបង្កអាញាធិបតីហ៊ានប៉ូលីសបានទៅឆែកឆេរផ្ទះរបស់កូទីនៅជាក្រុងបង្កហើយក៏ប្រទះឃើញអាវុធសង្គ្រាមលាក់ទុកជាច្រើនប្រកេះស្ទាក់ចាប់ការឆ្លើយឆ្លងគ្នាតាមប្រព័ន្ធឆាត
đôi đàn anh sẽ há việt phơi nó cam bị chia nụ đai. Cáo pin nâu trong bằng cỏ hái, kế cỏ tổ tạm chặt. Vụ đã cầm trâu cổ tí nó tạm khai tiệt hòn. Bạn nít kì hào thá, trây cầm liên sắp đòi mọt. Pro mẹ xìa cổ tí nì cho chật, rộp buôn lại sọc ở ba bao và ấy cỏ út áo thật luôn. Miên bảo man nẹ nâu tí nì nâu tí nô và cả bí mẹ xôn mà ngay bộ vị trụ áo gỡ hôm nâu thả rạch ẩm rích nâu L.A. Rạch California và sọp sai bọt xâm phía mùi. Chỉ mùi nâng cổ tí, nông tí tăng lùi lẹ, lại nà mùi mà đông chế đàn chọp nâng dùn hàng chương mà. Nông bắt xâm phía ní, cổ tí bàn bạc lệ sai, bịa xâm đầy rồi bọc luôn, đà là khiết phía bạc, hơi sân dạ thá, bà ca bạc đi vật rồi bọc luôn, bàn xâm ra chốt cháy luôn, nâng xâm lắp sân trâu rồi bọc luôn, tầng ô, đòi vị trí khô khâu, tớ tam đà kê nực khơi nông. Rôm tiếng mạng áng thả cầm phương nâng cụp chứa chân đã ánh nhà thố rô khới để tục nọc nông tè rô bọc lô núng. Cứ chìa á vụt đã bộ tì hiên xìm bàn dốc tàu phong tục nông tì nô nằm bây chào bà càng khuôn. Rô khuôn cũng đăng ở vây tầng ơ, ọt miền á vụt ở vây tầng ơ. Rô khuôn nà, khang dô thịa xìm kì miền phát tàng chìa lì khét. Đà cô tí ban mình chia ở tinh ở vụt tầng nụ. Dô mọc túc triêm thuơ ca trả lá chó bảo bảo. Bà priếp mọc nâng bánh hà khám à dưỡng. Dưỡng khơi anh thà bộ xiếm, chân chuyện xiếm nâng. Sơ tài khmiên hạt phò lò vây nâng thơ ca bảo bảo tùm lẹ. Sạch rư cơ tùm lẹ. Rất thà bị bà rồi bỏ kế nâng bật màn thế. Tại cơ nâu miên bù áo cửa hôm, gọi nát bù áo cửa hôm sắp rách. Đã nâu tạm khai phía kháng chương nâng kháng ấy xa này bởi tế. Mình tịch lại. Đã nâu tại chưa thả bù khuôn, râu tại cọc láng. Tỏ xu bởi trang nâng ai nhà thố. Bắt chỗ bần, miên cả bình chun lùi, tôi chui cầm trâu vị trụ. Lùi lẹ rồi bỏ bù bởi trang là thả bị báo. Mình tịch lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ cả tiêm tia, bọn đà, đại kê chẳng chấm ranh vô, bì côn, thì bỏ bọn rồi bỏ lục thạc sinh. Và bộ xìm áo cửa hôm khá, sạp vịt chụ chẳng ni. Vì bà hà tờ lơ sạch thả bàn sạch hái, có chưa tàm. Ông nà hàm nàng tầng nô. Rôm tàng, nâu chấp chất nâng nà dô bài, bà chìa phì thuật, rồi có bà chìa nì dùm rồi bỏ thạc sinh nà lại. Bà khám thác mai dương anh ấy tế đào cua tại cọc lăng. Bà bảo bà dương. Bà chìa chìa dương cầm bông tại bà chốm nâng cua á xoắn. Bịt bà cót cho tì bằng phật hàng xiếm kìm. Mình tân thử bạp ấy nà nà thử bạp có tài nẹ nà đá. Bình chênh mà tệ bà chăng nâng kê thảo viết rây phiếp. Rồi viết bà châm bà tê nâng viết mình miền tế. Vì miền cọc khăn mình viết và. Nên là thà. Và chế bố rát nâu ai cho rô hợp bán dàng sửu là mình chế bị bà ấy thế. Khóc nê bị rọc hoài. Đã cao bị việc kiếp thơ bạp nông hơi, việc còn nâu miên là vô bài bằng phách bằng rành chia thàn tiệt. Ní, dễ bị à mê đặng nấm. Chúng mô hạ khoảng bà. Bà rọc xìm nâu mình tân miên bù à gần tốt. Vì xình rưu thơ mình. Rông chạm bê lô cao lô nâng lúc lùi. Lếp rõ bạc Campuchia ơi đạch phưng tại mà đó. Rõ tha bì ba xìm có mình chú chiệt đôi cụ à khả nạp bạc bạc chìa chuẩn là chìa ô bà co bò rõ tế. Hai đại dùn với bằng ca làng xùm rắp sru lô bộ vía. Lếp rõ bạc sọc khả mà. Đào ý bằng tốc à dòng rõ bộ vía ơi căn ẩm nát tàm kỳ xài nhẹ. Rõ bộ vía nâu bì khẳng kroi. Bà nhá cứ dường. Con dường, mình miên nhận phụ cài này dễ.
ធ្វើការញុះញង់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងលោភញាក់រលឹកដឹងខ្លួនឡើងថាសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះពួកយួនកន្តោបវាកំពុងតែពង្វក់ស្មារតីខ្មែរយើងកំពុងតែបំពុលប្រជាពលរដ្ឋយើងដោយប្រើទឹកស្រវឹងថ្នាំញៀននានាដោយការជំរុញឲ្យមានការលេងកំសាន្តសប្បាយឥតឈប់ឈរបាទភ្លេចខ្លួនដោយនយោបាយទុកឲ្យខ្មែរល្ងង់ ទុកឲ្យខ្មែរក្រទុកឲ្យខ្មែរត្រឹមរស់នៅក្នុងស្រុកខ្លួនឯងមិនបានឡាក់បាទអរលោកអ្នកនាងមានស្ដាប់ជាទីគោរពរាប់អានពីនេះខ្លួនថ្ងៃនេះសូមចប់បាទតែប៉ុណ្ណេះចុះបាទ